Enak banget. Bikinnya di rumah ya. Cus. Pisang goreng kipas kremes. Tiup banget. Cobain bikin ya.